Oko agbọn to agbọn, agbọn to ọmwa nọ, ne ọ te yi agbọn ya wẹ ẹse. Agbọn to, agbọn to, agbọn to agbọn, agbọn to ọmwa nọ, ne ọ te yi agbọn ya wẹ ẹse. Agbọn to, iye ghe erhunmwu na nọ, erhunmwu na nọ, mẹ ghi dalẹ mwẹ ghi viẹ mwẹ nian. Isẹ o, iwe erhunmwu na nọ, iye o, erhunmwu na nọ, mẹ ghi si mwẹ ọkhọnmwọ ghi viẹ miẹn mwẹ. Isẹ o, I ma gu ugbo fẹn o, Osa ne erha la o, mẹ ghẹ wẹ yẹn la ma wa o. Isẹ, isẹ, I ma gu ugbo fẹn o, iye, Osa ne erha la o, mẹ ghẹ wẹ yẹn la ma wa o. Isẹ, isẹ, agbọn to, agbọn to agbọn, agbọn to ọmwa nọ, ne ọ te yi agbọn ya wẹ ẹse. Agbọn to, agbọn to, agbọn to agbọn, agbọn to ọmwa nọ, ne ọ te yi agbọn ya wẹ ẹse. Agbọn to, mẹ ghi dọlẹ mwẹ ghi viẹ mwẹ o, Osa ne erha la o, ẹ ghi ma dọlẹ gha ẹwu viọ yọ. Isẹ o, eta wẹ sẹ nọ mwẹ ẹdẹ, ọkpọ ọmwa ye ẹse do, ta wẹ sẹ nọ mwẹ ẹdẹ o, ne ọ te yi agbọn ya wẹ ẹse. Agbọn to, agbọn to agbọn, agbọn to ọmwa nọ, ne ọ te yi agbọn ya wẹ ẹse. Agbọn to, agbọn to, agbọn to agbọn, agbọn to ọmwa nọ, ne ọ te yi agbọn ya wẹ ẹse. Una mu ẹghẹ rọ mu wẹ biẹ. Ukhu ẹghẹ gbọ wọn ya kọkẹ. Bẹgẹ. Kọkẹ rẹ a. Bẹgẹ. Iye ọnise, ọnise, ọnise ya ghọghọ. Uvie gbe pada. Ẹ, wẹ vbe to rhie erriọ na to do sẹ mẹ iyọ ẹwe. Jesu ne ọ wa lẹ kiri ana. Jesu ne ọ wa lẹ kiri ana. Ọmọ ne imẹ koko kọ vbe okhan kpa, ọ ma wẹ gbe ne iran na dede rẹ. Iran na gbọ ye, iran gbọ ma ye ẹse. Ẹ o, iye o. Ẹ o. Ye, mẹ rre ma na nuẹn nia. Ire ma. Ẹ o, Ẹki. Ọnise ye. Ẹki. Ẹki. Ẹ o. Ẹki. Ẹki wọ. Wọ ye. Ẹ o. Ẹki, ọna ne u na wan na. Ẹki wọ. Calm down, calm down. Okay, I'm coming down. I'm coming down now. Yewo. Mommy. Iran ya vbe tọtọ ne iran vbe, iran vbe la nọ. Mommy, you need to be strong. Yeah, I'm strong. I'm strong right now. Mommy, wẹ ne ẹ ti wẹ ye, calm down now, please. Now, now. Okay. Okay, fine. Iran ni zẹ ebo wẹ man propose, but dispose. The doctors is there, but we lost them. Mommy, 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 strong for us. Now we go now. Oh God! Oh my God! Oh my God! Oh, Ẹki! Hey! Hey! Oh, Ẹki! Ọmọ ni ye gbogbo ẹwẹ ọkpa kọkọ. Ọmọ ni ye gbogbo ẹwẹ ọkpa kọkọ. Iye! Ẹgbẹ kọ lọ mẹ. Ẹgbẹ kọ lọ mẹ. Ẹgbẹ. ya mu ya wẹ se. Ọmọ to. Ẹ ghi dọlẹ mwẹ ghi fi ẹmwẹ wo. Osa ne erha lahọ. Ẹ ghi ma dọlẹ gha ẹwu fi oyo. Ẹ ne kherhe ma ye vbe owa. Really? Emọ mi mwẹ. Girl ni ne ọ ya wọ ọmọ na tie ẹki. Ọ te wa poison emọ mi mwẹ. Really? Wa wẹ vberriọ re? Iya. Ọ te wa poison ẹ wa, poison ẹ o ne ọ gbe wa. Ọ mu eki na viọ property ya. Ẹ gba nẹ. Ọkpẹn Osanobua ma kue. Ẹ gba nẹ. Ẹ nọ o. Ọ ma dan wa nọ. Ẹki. Ka mẹ property, ọ gbe iye wa. Ọ gbe wa o. Poison. Ii, na wa o. Ya wẹ ke. I wa bẹghe with my eyes. Really? Ẹ nọ, mọ mẹ rhie evbare na. Ẹki ọ rhie emwi ye evbare na. Ọ wẹ ma ta. Na wẹ, ẹki ghi rhie evbare, ẹki na wa bẹghe otọ. Ẹ ma ta. Vbene u ta na. Ẹhẹn. Ẹ, mẹ gẹ ni ọmwa dan wa nọ. Ẹ, ọmwa dan, vbene okhuo ni ye obọ esi ya mu ẹsẹ. Ẹ na, ọ nọ gbe gu ma ni. Erha ọ vbe ye uwẹ ya biẹ ọmọ ne ọ vbe gbe wa. Ọ miẹn. Isẹ o. Ọmwa ne ọ vbe wẹ sẹ nuẹn. Ọ vbe zẹ wẹ agbọn wẹ ghẹ, ọ vbe ẹko vbe ma de nẹ. Ọ do gbe wa. Yọ, ọ yi wu khiọ. Ọ wu nẹ. Ọ wu nẹ na, vbe ọ ghi rhie nene evbare. Ọ wu nẹ. Ẹhẹn. Osanobua vbiẹ vbe ẹkẹtẹ nọ ze. Ẹ vbiẹ. Okhuo ma. Iye. Okhuo ma nia. Osa wẹ sẹ. Avbe egbe nọ wẹ na. Ọ vbe sẹ imi. Iran vbe gbẹgi ne evba. Egbe nọ wẹ ma rre. Erha okhuo ni ru ni ma sẹ. Ẹ o, mẹ ma khakhe ke a ti degbe ki vberriọ ni. Ọ miẹn ughughu. Ughughu ni, ọ lẹ ini vbe uwa vbe keke ne ọ rhirhi gha ye. Isẹ o. Ọ lẹ ini, ah. Ah, ẹ ma dan o. Ọkpa wa vbe sọ. My sister, emwa na rẹn, ima, a wẹ ya wa, a wẹ egbe ọvbehe a vbe rre na, ma vbe gba guan. Ọ ma miẹn. Ọkpa rre. Okiekie vbe rre, ẹ ma ye ya ru eto. Ma ye rre do ru eto. Iran vbe rre, iran rre. Ma, wẹ ni do so. Ẹdẹ mẹta a gbe uwẹ wa. Ovbi big woman. Osanobua nọ. Ovbi big woman. Eo, avbe Osanobua rrọọ. Osanobua ọghe mwẹ, ọ vbe wọ wẹ. Abi. Eyo nọ. Tọ. Eyo. Before. Eyo, sweetheart. Wẹ mẹ te miẹn wẹ dẹ. Wẹ kpẹ kherhe, mẹ vbe ma ise dẹ. Ẹmwẹ mwẹ nọ. Ẹ mẹ ọkpa i rre owa. Ọkpa i rre owa nian. Mẹ ke ya rhie ẹki ne ọ ma ma nọ do. Ọkpa i rre owa, I miẹn obọ ya kpa owa rre, ọmọ rẹ gba. But ẹ wẹ wẹ si wẹ, dọmọ mẹ vbe, dọmọ vbe rhie ẹki nọ, dọmọ wẹ na vbe, a zẹdẹ a vbe rre, a vbe wẹ once in a week vbe nọ, eh? Baby, ẹ na rre. Ẹ na rre nẹ. I miss wẹ na, I miss wẹ every time. But ẹ na, kẹdẹ rọ a de, dọ, dọ, no, dọ. No, no, wẹ mẹ wẹ ni na, mẹ. I'm the only love in your life. Yes, no. Wẹ sure. Wẹ sure. Eke, I love, you know, ọ wẹ nọ rhi mọ, ọ ye na watermelon. Hey, Igbo wa wa, I go keep person. That one no go happen now. You be my love, you be my life. Okay. But how are you? Next week, 30,000. Ah! Ẹri mẹ, 30,000 kpọlọ gbe ni ẹya. Ah, ah, no worry, from 30,000, 100K. Adugu mi awo ni aya, o bo ẹ. Ah, my baby, no worry. From 100K, 1 million. Ah, so. Money dey with her. No worry. Wẹ, dẹ wẹ. A te gbegbe ẹse nẹ, mẹ mi a khian wa gbọn mwẹ. No, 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 gbe mwẹ, gbe mwẹ, gbe mwẹ. Awa, God forbid, you dey try o. For my life, I no try anything. Awa. So go and give it to me. Do I need them? Baby. U vbe si mwẹ khian. Laro ye mẹ yare. U vbe si mwẹ khian, ẹ a wọ ọkpọ wẹ ọsẹ. Ah, dọkpa nọ, he ha wa wẹ. Gbegbe. Fẹko, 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 fẹko. Baby. Yeah? Even I wa khama wẹ wẹ, I miẹn iwinna ne iran wẹ nẹ. Ah, congrats. Even I wa wẹ tailor. Tailor? Ee, wẹ ya emwi ne ọ rre ọmọ orhiọn ẹre. Iwinna ni ọ ga nu. Iwinna ni ọ te wa rre imẹ orhiọn ne uwẹ. Wa ya rre ọmọ orhiọn ẹre. Ẹ iwinna ne ọ rre imẹ orhiọn nọ. Ah. Iwinna ni ọ wa rre imẹ orhiọn ke do a dee, wẹ na wa do ta rre. Ọ ye ne uwẹ wa ne ọ gha rre imẹ orhiọn. Ah, tailor ni ọga nọ o. Ọ wa fit wẹ rhunmwuda wẹ. Ee, avbe ukpọn ne uwẹ khian sẹ. A i miẹn egbe eva vbe ẹvbo na. Avbe ukpọn ne uwẹ khian give iran, style ne u khian give iran ẹre. O, Osanobua kpa vbene ọ ya dee. U ya yan rẹn style ni, a ma wẹ iwinna na ne uwa rẹn style na, a wa give iran ẹre. Mẹ ne a rhunmwuda wẹ, ugbeso miẹn a ghe uwẹ, vbene u ya yolo dẹ sẹ ebo sasi wẹ. Ọ ye na ghe ne ebo ru rre, wẹ vbene ebo ya ru ẹre ne machine iran ni ya sẹ ni, wa yolo dẹ la vberriọ na, vbene u ya sẹ, a dẹghe uvun ne ọ yan gha ni. Ọ ma wẹ a wẹ ya tama ọdiọn wẹ, vbe ije, olodẹ ya sẹ bọsa. Mọ, na mwẹ lele ya. Because I na vbe nọ wẹ ẹghẹ ọba na wẹ rhie igho mẹ ne ya sẹ nene bọsa, u vbe rhuvbiẹ mwẹ. Ọ sẹ na kpo je olodẹ ya sẹ. Eh? Okay, okay, wa ghẹ na na, I vbe do tama ruẹ na wẹ ya wẹ iwinna tailor, u ya khian ọbi mwẹ, ne ọ ye na iwinna ne imẹ ru ẹkẹ ẹrinmwi rre. Iya, uwẹ ẹghẹ ọmwa dia agbọn mwẹ ne ọ lele ọmwa rre. Ena ne ọ lele ọmwa rre vbe na sa agbọn wẹ ọkpa. Ọnọna na, ọ ye na ne ọ wa ka gu obọ o. Ẹ tie ẹre vbe ọghe zọ ugbigbe. Such is life. Such is life. Ah, ah. Ọnise. Ọnise. Ọ gbẹn so kia mi na, sorry. Ọnise, wa viẹ. Ọnise. Ọnise. Ẹdẹmọdẹ ya. Okay, Ẹdẹmọdẹ. Ọmọ, ighọghọ o. Congrats in advance. Nene mi a dọn. Mọ tie wẹ. Kobe nu ẹki ya sunu ne ma lost ẹki. Your attitude towards us ọ change. U ghi mu ima vbene u ka ya mu ima. U ghi so yaya mu ima, u ghi ru emwi ye na miẹn wẹ ivuẹ ẹ i ma khin. Eh? U wa do kpan ke ima na miẹn egbe emwi ọkpa ne ima ru, or u ma i trust ima, I ma understand. Ekhọe mwẹ ma sotọ. So emwi ne ọ sunu na nian, mẹ observe vbe egbe imẹ. So deghẹ ọ vbe ye vbe egbe imiẹnfan, me, I don't know. Ọ sẹ ma na wa personalize ẹre ye egbe, ọ sẹ na wu ima. Fine. Ẹmwata wa ta, mẹ te wẹ ya ka vbe tie uwa, cause imẹ rre emwa, I kin egbe. I ma rẹn a wẹ nene iran ni zẹ ebo wẹ, who is next? I ma rẹn. So, I ghẹ wẹ e life na rẹn vbene ọ ye. Ẹki ne imẹ mu ke ọmọmọ ọkpa, 5 years ẹki ye vbe. Ẹki na te ọ make attempt ne irẹn ya poison mwẹ. So for that, the one khian kin egbe na. Wẹ, mẹ ka rrọọ imẹ o, wẹ mẹ khian I tie lawyer mwẹ nẹ, ne ọ will property mwẹ hia ne orphanage. But wa ni kẹ, uwa zin egbe, ya compensate uwa. Ọ ghi mẹ, I wẹ, I do will emwi ne uwa, I i sẹtin danmwẹ. Ne ọ ma vbe sẹtin zin egbe. So, ọmwa ne ọ rinmwian wẹ iran do gbe mwẹ vbe ẹghẹ ne ọ wa gbe mwẹ for nothing. Because the property mwẹ orphanage a will ẹre na now. Because I ma rẹn de rhunmwuda property, ẹki a na te gba gbe oghian mwẹ wa for nothing. I ma mwẹ emwi ne I ru ẹre. So, I i sẹtin ọmwa do gbe mwẹ rhunmwuda ukhu. Osanobua ye tọ sẹ wẹ sẹ, wa ghẹghẹ ni wa sẹtin zin egbe, ya compensate uwa. Wa ma na sẹtin zin egbe, Yoruba wẹ wo olokọ mwẹ. So, erha imẹ wa miẹn vbọ. Ọ sẹ ne a ko ba egbe mwẹ ke ẹdẹrriọ a dee. I ma ọmwa ne ọ i vbe next na, ọ do poison mwẹ again. Mommy, u ma ready nẹ? Yeah, yeah. Tọmọ mẹ. Egbe o. Baba mu. Therefore, yes. Eat this poison water. Another poison again? Who is joking? Are you mad? Emwi ọkpọ, ọ wo ti lele ya. Ẹ ka wa nọ gie evba wẹ a. Iye evbare na, ọ wọ mu ẹre. Ọ wọ lẹ. Yọ. Yes. Why? Ẹ mu mi oyan evbare, mu mi oyan evbare nẹ na. Hey. Mummy, evbare na ma tun. Ẹgẹ na emwi ne ọ ma nẹ, ka ma nọ rhie evbare na ke lose it back. Yẹfa. Iye evbare na. Oya Mosi. Ẹ ni iye evbare. Eat more. Yes, sir, bye. You don't understand. Then I feel like, what kind of embarrassment is this? Eh? The picture no look paint ya, ya me pe na eh. Eh? Then ye ma mese, then mommy ma mese. I do wait to get poison eh. Eh, oh, ya, awe kia gi me a. You don't understand? Mommy, ubeghe eh. Oh, we poison ye ba na. Dikini poison ye ba na. Eh, ni ni ba me na. Wa mu mu o ri a kini mommy ye. Will you shut up? Emwi ọkpọ wẹ a. Mẹ ugo wẹ na van. Wa wẹ. Mommy, ready? Wẹ nọ khian, eh? Emwi eso rrọọ ne ọ do nọ sunu right now, and I'm going to prove you wrong that you're a bad person. Mẹ, ọmwa dan. Ọmwa dan. Mẹ ne I die, that prove you wrong here and now. Ẹki! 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 Ma. Usunu! Ẹki! You are surprised. Surprised for what? You are surprised to see her. Surprised me. What comment? You are surprised to see her. You understand? Surprised to see Ẹki. Mommy. Ẹki ma wu. And then Ẹki lele anu wo ke travel. Ni so yo so. Ya ọmọ tó bọ̀ ẹgbẹ́ wa. Brother, nu ẹwu dan na nu rhie die owa na. Ọmwa dan ẹre nọ, ekha tosin ẹre nọ, ọ gbe ọmwa ye ẹse ẹre nọ. Ọni mẹ gbe ọmwa ye ẹse. Ma, mẹ fa, ebe mi fa. Unu wẹ nọ kẹkẹ ni, oko wẹ ba ma ma ya ba lọ. Mẹ fa, you are this mean. Ekugbe wa ku egbe sẹ vbene emwa ni. A miẹn fa. Enu a gele na ya nọ. Will you keep quiet? Iguan ye guan. Ubi ala ẹhọba, wẹ a gban. So you are this wicked. Anyway, share. Emiẹfan, mẹ na wa lele uwẹ, uwa kẹ vbe a ke. Imẹ ghe esu, e de gua stay. You are a devil. Evil. You are a big devil. Azẹn nọ. Ego nọ wẹ egbe azẹn, mọ mi azẹn nọ. You understand? Really? Azẹn nọ. I understand. Ọmọ ata, ẹ ka tẹsí. Ya uwa. Oni si mi a. Ọ kie ban, wẹ calm down. Ẹ je gbe mu ẹ gbe. Relax. Come on. Ege. Vbọ sunu? Vbọ khin? Ne imẹ ma sẹtin ta. Ọmọ mwẹ na wẹ ne evbare. Ẹhẹn. Imẹ ne evbare. Ọ na rre kitchen. Ọ mẹ na vbe sẹ. Irun gbede, do gha miẹn fan. Ọ kere ne evbare. Mẹ ne ọ gha zẹ yọ. Ne ọ gha zẹ yọ. Ma understand. Ẹghẹ mẹ nọ miẹn. I do vbe ẹvbo sẹ ne I ye nene evbare. Mẹ sa vẹ ye otọ ne mẹ ya mu gie mummy. Evbare mummy? Eh. Ah. Imẹ te rrie kitchen. U do vbe rhie khẹ. Okay, okay. Okay, wait, wait. Okay, when now? Wait now. Ah, man, no dey tense up. I'm scared. No, don't be scared. What does it mean? Calm down. You understand? Imẹ ghe na nọ ye trap. Then we are own now. Huh? To protect yourself, to protect mommy, and to protect everybody. Evbare ne I ya mu ẹkua. I ya use ẹnu lebu. Yeah, you report. Okay. Resolve the report. Okay. Eh? Ọni wẹ a mu gie mommy. By the process, since the man no say, but that thing mean anything, so that I can tell me mommy. But if by the process anything come up, just try and act along. Oh, you calm down now. Where do or what say ya when ya na think, oh, calm down. Calm down. You know, soon. Just do as I say. Me, I like that with Papa. So I will just, everybody will pretend nothing happened. Because me, I will why boy, the things it was hero. So just go. Go now, mommy kid do agwe nene ra ewo. Okay. Never. Ya even me, we get now, not try, sir. Is this greed or what? E shock you? E shock you? Kene u ya gbe vbe sunu? Ye te wọn ọrọre wa wọ. Ọ ghe ne I ya rhie wẹ ke ka da vbe na do rhie wẹ ba vbe. Ọ ghe gbe vbe dia. Iyobọ da mu wẹ dia. Ine idiot na vbe mission vbe owa na kere rẹ. Oh, re, re, re. Ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. A mission, yeah. Ọ ho ọmwa. The only thing ọ ya mwẹ keep calm in the matter na, ọmwa ne ọ gie girl na, he needs to tell us. Exactly. Because when mẹ gu wẹ guan na now, eh? Policemen on their way. You better just speak now so that my ma ya ti to be ma trash within the family. Because you know, like, wa ye na, my sister. Oh, attempt murder. Yes. Yawe. Very good. Wa mu basu. Unu wẹ mẹ gha de parara. My dear, who sent you? Start talking. Baby. Yeah, what's up? Have good news. Yes. Wẹ vbene wẹ ye good news, good news, ọ viọ rre. So, wẹ wa dan wẹ na sẹ, talk to me there. Okay. Mommy, we not having remember, we love her. Jesus. Ọ vbe a de ni wẹ ba wi. Yes, so I'm so happy. Hey. Okay. You know what? Yeah. Abọ. Babe, go no soon, eh? Yeah. Once ọ wa ha de ni wẹ ba wi ni, gbam. Alert me. Just let me know. Just relax. In wẹ wa una wẹ wa ria o. You talk. Keep watch. Ọ gha bu ẹghẹ ni nẹ, eh? Wẹ to wẹ a vbe rẹn. You understand? All change, as in, you see your own doings. So I all over. Keep watch. Just keep watch. Wa understand. Just ẹ mianmian, just let me know. Iye, ẹ mọ do tama wẹ, iye wa mianmian. Ọ wa a de nene ni wa bẹrẹ ni, people are very, ah, ah. Just relax. Kaka mẹ na ọ. Ẹghẹ ni ẹ, ma do a mẹ vwọ. Owa na, ọ do kpa owa na rre. Ah, ma ya feel like man. Ọ ma gbele yọ ọmwa ọba. You are the best. I love you. I love you. O sweet again. Babe, mo tie wẹ. Ya ye mi rhọkpa. Ya ma. U vbe ni ghi wọ a? Ẹ wa vberriọ. Ne u rhie mẹ my phone na. Wẹ wẹ ya make some kind preparation vbe ya na, ọ na, emwi na run through my brain. Face mẹ ka bọ rhiẹnrhiẹn vberriọ. Mo ko no kua. Ọmwa gha, ọdọ ọmwa wẹ iran ma mẹ wẹ nọ. Babe, emwi ne I tie wẹ ba wẹ about your mommy, madam wẹ. So, ugbẹn ma miẹn wẹ, a ma hẹn nian de eni wẹ rre ewi. Sa ya miẹn emwi dan ban, ọ te wa kpa ban nian. A wẹ suffer ya fẹ ne uwa suffer, ya wa, ọ wa gbe oi. Ẹo, sa ya miẹn gbọ. Eva, erriọ a na vbe miẹn ugbẹn so ọ vbe gbẹn eni wẹ ba ehere, you understand? But I really ye wẹ vberriọ emwi ọkpa, wẹ ghẹ yọn biẹ wẹ. So at least, okeke na mu work fast now. You understand? Because now, mama rẹn de ni wẹ rrọọ, odẹ rrọọ. But ọ vbe ya gbẹn wẹ na. A ma hẹn ni, ọ i wa ta kẹkan. We are humans. I think I change mind vbe ẹdẹ ọkpa. Eh? So, eni yo ni ta, yo na gbe ọkpa vbọ. Huh? Iya, a ma wẹ emwi nọ kọnkọn, igho nọ kọnkọn rre, a ma wẹ emwi nọ lọghọ gbẹn, so igho nọ kọnkọn rre lare. Ye na ru. Ma gbọ ma wa dee. Iyẹn danmwehọ. Ẹ wẹ blood ne khian rrọọ obọ, khian vbe a rhie mẹ obọ. Ẹ wọ khian wẹ. Emwi na ru, ẹki. Ẹki ni nẹ ne uwẹ ne ọ rre owa ni. Mẹ ho nẹ u rhie emwi ye ẹdẹ ne ọ wa le evbare, u rhie emwi ye evbare ni. Wa rhie emwi ye evbare ni. Eh? Ọ gha ẹdẹ ne ọ le evbare o, ọ i serve uwa ya nẹ, ọ na serve madam nẹ, madam khian wa rhie evbare, ọ tama mama stop. Ọ gha viẹ wẹ ye, wẹ ghi ye mọ khin, uwẹ ne rhie evbare na, wẹ u bẹghe vbe ẹki poison evbare na. Ẹki a gha almost siẹn wẹ, God forbid, uwẹ okay, agbọn ya do kọ khin wẹ, u gha rẹn wẹ u ma wẹ danmwẹ. Ẹki must to danmwẹ because ọ rẹn wẹ irẹn le evbare, irẹn ma poison evbare. Ẹki a wa danmwẹ nẹ, ẹki dee. Ẹki a wa wu, the woman will now feel na wẹ, so wọ save life irẹn. Emwi ya fẹ ne ọ mwẹ ke ne mwẹ, ọ gbinna wẹ yọ. Ẹki kpa odẹ rre. You will not be our God. Who will save life irẹn, ọ gbinna wẹ yọ. I don't think all these things, everything dey my head since. I ma te ru vberriọ. Ere wa no, ẹ wọ gbọ ma wa na, na just normal thing. Girlfriend. Yes, now. Bẹghe vbe na wẹ mwẹ wẹ. So, a na wẹ vberriọ na, eh? Before you know it, emwi ya fẹ. Ọ ma, ọ ma, you know, ni, ọ ma. Can't wait. Ẹ ni ẹ keep out there. Kpa yo dere. This girl, yo, kati, kati, wẹ, me yo wẹ. So are you ready to do this? Of course. What's the name? Wẹ? Ah, anything for you, baby. Together we can. Yes, together we can. My baby. Yes, my love. Only one love you, eh? Okay, Gary, I spend this some time with one. Of course. Baby. You love you, eh, babe? I love you too. Ah, they will wear. Ne uwẹ wa gba sẹ na, u wa miẹn rre, wa rhie obọ yọ, u ma ẹghẹ ọtọ. Rhunmwuda property ne erha ghi si wẹ ma nia. Can you imagine? Property ẹre. Ọ wẹ a gbe, ọ wa gbe wo. Ẹ ọmọ tuẹn. Property ẹre. Ne ọ wa gbe lagbọn ya wa. No, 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 the matter is so sweet now. What talk about it? We have another couple. So where is the set boy? Eke ne ọ ye wa ya mẹ. Eke ne 30 ni ye wa ya mẹ. You hear that? So, Hey! So you kill the boy. Congratulations. Welcome to the Murdery Club. Wa ye erhan, my sister, erhan. Wa mọ. Miẹn fa wẹ wa na khin na. Rhunmwuda property. Ah, God. A miẹn fa. Okpia ọkpa na wa wẹ. U ma mẹ si ye wẹ ne kuẹ. Iwinna si nọ, wa ha miẹn. You go and tell them there. Ogun, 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 wẹ na ogun. Ọ̀dà ńlá wẹ̀ gan. Wà pẹ́ o. Agbọn to, agbọn to, agbọn to ọmwa nọ, ne ọ te yi agbọn ya wẹ ẹse. Agbọn to, agbọn to, agbọn to, agbọn to ọmwa nọ, ne ọ te yi agbọn ya wẹ ẹse.